Bai berok jotono lamsugo kwtal video o. Tini video wngkha chini khoroksa takhuk Arjun Debbarma, haikhe bini para wngkha Bisraganj, tai bini bemar wngkha kidney fail wngjak, duitano fail wngjak, tabuk Tiprasarokni chubachu nangwi tongo bo. Haikhe duitani bisingo duitano fail wngjak, haikhe bini ama bono kaisa kidney risinai, am bagwi tabuk rang nangwi tongo, eba 12 lakh eba 12 lakh nangwi tongo ta. Abo change khai, mane change khaina simi siko. Am bagwi tabuk bithi beraini teibo se nangkho. Haikhe chwng miya o chini team TSB, Tiprasa Sengkrak Bodol, thangwi je mansak, je chuksak, tei Tiprasarok donation rikha, abo chwng miya o kisa rikha, haikhe bui hai ri maya phano, hai phano rikha. Hinkhe abono chwng kaham hamya o dara bai eba boni nukhungni borok bai bini ama bai chwng kok sai haikhe. Teibo nangkho, am bagwi je kha gwnang, maya gwnang rok chubakha hinkhe abo bo bini sori eba agini haikhe bo kwthang tongwi manani hinwi ang believe khlaio eba poito chao. Tai norok ang koina muchungo bini bagwi, da Arjunni bagwi norok suri baidi bini je sori hamnani bagwi. Haikhe chikon chikon clip tongo, abo norokni kisa phunukgano. Yang chomni gana o chwng donation thumwi tonglaio chini brother Arjunni bagwi. Khe chwng donation thumwi bini nogo thanai. Chwng tini takhuk Arjunni bagwi tabuk chwng sokbaijak. Tei kisu mane Khumulwngo ta Dumari bazaro sokbaijak. Tabuk chwng collection khai tongo. Collection khai chwng tabuk thanai bini parao. Khe bini kidney kainwi hamya wngwi thangkha, khe norokni chubachu nango ta chini Tiprasa rokni. Bo hamwi bachasinani. Tei bini baba bo kwrwi kha. Bisramganj. Bini ama hamchukya wngkha, joto naikhe eba hamnai khe. Mane change wngnani bagwi ta. Da, da. Hambai dara no, nini bwskangni samung rok success wngthung. Da, da. Khe Bisramganj o ta. Je chukmani. Hambai dara no. Nwnglai no, nok nwng ari. Onek lenglaijak, haiphano lengmano lengya hiya, chwng nohorlaijak, chwng tak o dogano hamlainai. O takhukni mung wngkha Arjun Debbarma, tei bini bemar wngkha kidney fail, mane kidney fail wngjak duita, aboni bagwi Tiprasani chubachu nangwi tongo. O ta Saint Xavier school o ta. Saint Xavier o. Sokpaijak chwng tabuk Bisramganj o. Chwng tak on the way to Bisramganj. Chwng togori, togori. Sanja kaham jotono no, dolongno. Hai khe chwng tabuk sokpaijak Da Arjun ni para o. Hinkhe chwng tabuk thangwi tonglaio. Bwskango ani kubui song tai ani Suhel bai tai bongni kamini borok bo tongo. Hai khe chwng tabuk bini nogo habwi tabuk Da Arjun no nainai bini condition bwtwi wngwi tong kok lam kisa sawi phaino. Chwng tabuk Bisramganj ni chini da brother Arjun ni nogo sokpaikha. Bini Dewan Bazar o Bisramganj ni chwng tabuk iko bini nogo lambi tongo. Ta chwng bini nogo entry khainai. Hai kono tini belai khe chwng lama rogo. Time bwswk wngkha naigire? Bwswk phunukdi. 6:21 na? 6:21 time wngwi tongo tabuk. Hai khe tabuk chwng enter khai tongo do. Mane proud feel wngkha. Tabuk Da Arjun no nai bini condition no nai. Iko tabuk no kya, bini nok hwnkhe Bisramganj o, bazar o, chwng tini chwng team rok bai, chini team TSB bai, chwng sobaikha. Chwng bini nogo hamnaikha. Hor kaham. Jaga bo sugi mangla hwnkhe ba se. Oro hwnkhe churuk sa. Kok nang khe biyang khalang. Oro asuk de, asuk di. Ai chair bo baksa twi. Khe dara tangni sori rok khe bwtwi? Sori rok. Mane himwi akungwi rok tong jaman. Mwktwi maya ta na? Oro bo hopung thulai malaiya. Mane mwktwi maya ta? O dehar jala pura wngjago ta. Dialysis khalaijak ba, dialysis khalai tongma ba. Bisma rok yokjago, yorjago. Chwng tini phaima khe iko chini student organization tongo ta, Tiprasa Sengkrak Bodol hwnwi. Chini student organization ni hwnkhe chwng dara no chubachu khaina phaikha ta. Chini iko team rok bai. College da usuk dago. College, hwnkhe jotono college, EFI, Holy Cross, joto mix ta. Chini kaisa organization tongo. Twi aro bo tong khuble nang lai de, twi war kari bo de. Tabuk bo giran tongo, Xinjiang ni bo UCC pornai, chini mate, chini staff kaisa rok. Nok tam bai phailai kisa. Chwng gari bai phailai ta. Atta o. Mairok le sa salai bai kha sa. Sarong nang lai ta kha. Oma, sa muthungwi ridi. Bahai khe atwi wngkha? Mane first tangwi reason khe tangwi no. Suji sislap rwkliya hima hai. O 3 mas o se kaham khe sijago. Hwnkhe aboni swkang kicha kicha bo bokhorok sajago. Obo swtwi infection simi. Ha? Swtwi infection. Tak buini, tak rong di, norok phan sol thanai ta. Obo tak. O mane solonai ya. Ang mane ani ya. Buini nang kha tang khe. Ani chwrai o khe o hamwi thaka. Hamwi thang phano bo. Ta khe khe khai kha ta. Dorok pai kha ta. Khe chwrai phuru, Chwrai phuru to bisi effect khaiya phano. Thwngwi rok tongya diba khela phano. Hwnkhe olo khe hwnkhe wngkha ta. Hothat cha. Puila khe kaisa wngo. Kaisa wngkha ta. Kaisa khe obo wngkha na ekdom hamsukliya na. Tei kaisa tong khna ta. Haiphano obo bisi wngglak. Rom khna. Abo bo abo bisi collection no phaiya kung. Samung choliya hinwi swngjak. Tei oino student organization kebo pha phaiya, aunty? Kebo phaiya, bo tak norok first. Tei kebo phaiya kuna? Phaiya phano bongchoi swkang. Mane chini college ni ya tinta ni na. Bo son son sani yang bo, bo year ni. Borok khaklai tonglai. Bwswk kakha sani ta. Tang norok no first ko ta. TSF rok bo phai. Phaiya no borok bo. Borok. Borok ni khobor soi. Sajak. Borok mask cover rok bo de phaino sai malaiya ta. Anya o kon phai borok. Samung khai tong. Engke mo kagi mo lewi tongjak maya na? Lewi tongjak maya. Mane chwng no bai joto taratari. Mane hai je doctor sir borok khe, borok thangwi parle phataro na? Phataro. Tak man chwng o je ruk no romlai mama bo chenai Apollo thangwi se chwng romwi malai mano. Oro hwnkhe chwng romwi se malaiya. Oro naisuka guri lai pot pailai se. Hingke ani tei se bupha kwrwi. Hingke ang saichung tam khlai ja sinai. Hingke ta khe moto teibo rang kwbangma demand kotorma wng thangkha. Parina khobor le ang buino chubachu ma san sinai. Mo joto nino aunty o chwng Tiprasa kaisa Tiprasa ni hingke tobo abo bo ani no rina hinwi se aswk tei rang bo phunukjago. Paina thangkha hingke teibo se thangkhumu. Mili o de aunty nini bai? Mili o. Mane mili o sapano tak ani to check khlai jaya ko do, hingke borok sao doctor rok, bo nini phan nai mano, bini kwkhwini phan nai mano, bini mama kaka ni phan nai mano, bini ekdom baigo koto ehai hinwi hino ta bo. Mili o ta. Group mili o hai ta. Hingke ang to check to khlai jaya ko, rang puisa bo nangma ba. Omo hai. Tini khe GB thang paikha na aunty? Ang da. Norok? Tini thang phaikha. Chwng call khaimani phungo. Uboni tak totra o yaro dialysis. Abo khalaina nangpikhu. Aboni omo test khaina thang? Aboni test khalaina thang. Khe samung rok khe chai phaikha? Samung tabuk chaboliya tini tak. Dak ha? Tabuk report tamo dara ni je tini thangmani. Report. Last salo de bla. Ehai sai maya ta ar thangwi se sai malai. Lasi bo yokliya, kiri bo yokliya, tam khlai sinai. Gari bike hingke se EMI nani. Abo EMI kwrwi. Mo khe EMI abo kwrwi hingke. Ani rinai hingke si je 12 lakh. Hingke 12 lakh no ang biyang ni kari sinai. O 12 lakh o sibo. Include sina bo. Admit, medicine. Medicine no ba kubui teibo. Cost wngkha khe tak borok sama khe total 12 lakh sao ta. 12 lakh abo si salai simi rwnai borok. Kidney, tak ang kodam di amai phano just nokni poribar bai khe abo. Oh, omo khe salai rwna bai simi se aswk cost. Oh. Bithini, bithini ang ta cost no dam ni tongo. Omo tak biyang mano aswk 12 lakh na. Ang bagwi teibo ang ba tension no silo. Wngko, aunty, Maharaja no sar saka, request khe. Ani jora twi to ang to sa to saka. Nwng to ni so saka. Hingke tak ako tak je bongni bitoro no baksa twlangwi malai rwnai hino. Baksa dine dine. Kino tong tei building nugwi tongo ta. Obo. Abo chwng kaka Anando nok rok hapsang ta. Norok bo Christian na aunty? Chwng khe to Christian ya, Hindu no. Christian khai no. Hapsinai bo. Abo bono ang yapharwi rikha, ang nijibo, ang bwsa. Tamo hamnai dara, setting da hamnai. Bo, abo rok khe bo. Abo khe ba biya bo, haiphano boni, bo lengo sugong phuru ang bono yapharwi rikha. Kaitor no yang la mo, Phola Kwthar ni thani. Bono mwthang sinai ang bwsano hwnwi ang yapharwi rikha, nwng naisidi ang bwsano. Phola Kwthar, Gabudi, Gabudi kami ko. Bible kaisa naharwi. Kanmaya, kanmaya, aunty. Aunty, chwng taisa hai je tini chwng je ma. Kanmaya hamu do, chwng. Kosto ya, chwng. Amai hamo do moi. Dong thang kini sa. Do, do. Do, do, do. Aphuru, aphuru khe. Dong thang da do. Do, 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 do. Bye. Paithang ang khe do. Kok rok salai di ta. Ang bai sa kusung. Ang 2500 ase. Bo 500 no mas salai khe sai man. Ang December o. Wanai ni hamnai. Chwng kaisa phaidi nai. Do, do. Phaidi, phaidi. Nini para khe sunai si, okay? Sunai, sunai, sunai. Chwngno kisa mama jora tonwi riphaikha nana song chwngno. Bye bye.